Onlar göz aldarınızda hürmet, hoşumet görsetip koyunuzlar. Bugünkü alaman bayge kökten beri halk kütken dübirli doda Kufo Tulpar kampanyası tigip oturgan Avto Temir Tulpar'da osu jüriklerden birebi kanjığalaydın boladı. Allah kalasa sätlikle koyunuzlar. Al hürmetli ağayındar, jarıs kıza tüsü üşün әрбір атқа жангер болып қойыңыздар. Мына атқа мен тиген, мына атқа мен жангер болам деген сияқты бір-бір атты көзмөлшермен байқап алыңыздар. Мына алдыда келіп жатқан қазақта бәйгеге ала қоспа, құла қос деген сөз бар. Мінекей құла сәйгілік алдыға қарай шығып келе жатыр. Құланың қасында жирен бар, сарыдан қарадан тер шыққанша сарыдан жан шығады дейді. Мінекей өңкілең жирендер келесі топты бастап келеді. Оның артында торы торы аттар топтың ортасында, аяғында мінекей көк көгерсіндей, көк тұйғындай. Алдамай сәттілік. Көк қасқасында бар қазақтың. Сондықтан құрметті ағайындар, қазақтың жылқының түсіне қатысты сөзі қаншама, сөз қаншама дүние бар. Сондықтан жылқы мал ең алғаш қазақтар құрықтап, біздің түркілер ең алғаш жылқыны, жылқы малын қолға үйретіп, үстінде қаншама жыл, қаншама жыл осын серік еткен біздің ел ағайын. Енді құрметті ағайындар, осы ұлттық спортқа жетті ма? Thank you.
аттар кетип шалбар сыяк деген. Таяу калды. Аттар таяу калды. Аттар көдү калды. Аттар таяу калды. Баган алдын кай дулбар бастык бере жатканын капталдан көрөчүлөр бир кабарлашып жатышат. Сол падишама. Баракелде. Эки жирен. Дрон бастык келе жатыр атта. Айтымор аны чыгыпты, шетине салып. Эй, баракелде. Айтымор келе жатыр алдыда. Мине 28 мен алтыда. Айтымор кетип барат, маман кара кетип барат. 10-чу номер бар ма? Баракелде. Алдыда бир деде болса, жеңимпаз осы топтун ичинен чыгып. Көрөк шагайын. Бареге кайсы кирип жибер касқа. Ой, баракет. Мине жел так бойду ат менен бирде экен баракет. Жел такы жигиттер кой. Акшамдын аттары. Мине казак кайгыга алай эмес кулак осқан дейт. Керек эмес о, кетип өсүп келе деп диплом берип өткөрүп келе. Акет мен Ордунда кетип барат. Ордунда шалып барат. Эки жигит береги болот. Эки жигит береги болот. Адам Багдаттын аты. Рашид. Ар жана аттар жакта Сыбет аулунун сайгылыгы. Падиша менен катарласып келе жатыр алдыда. Мирекей. 4-чү. 4-чү. Айналым аякталууда. Алда 6 айланым калды мага. Ой, бареке. 4 айланым бүтүп келе жатып, 4 айланым. Мине буйурса 4 айланым бүтүп келет, арт жакта аттар да бүтүп келе жатып. Караңыздаш, магыз байге кой. Бандар бит кала берейиз. Али топту бастап келе жатып деген мен катталдасып бирге шалып келе жаткан жүрүктөрүндө алда айланы бар сыякта. Караңыздар, кадырбай айтам. Мамай кара. 26 5 топканча байгеге баржым, мындай түшүндүрөткөн байгы бир жыл көрдүм. 5 Айтымар. Бул Айтымар эсимди сайгылып, бапкери Медет, бул Швартаудун сайгылыгы Айтымар Остан эк тапта бурун гана аягөздө автокөлүк уткан сайгылык осы Абай облусунун беткистер аттарынын бири. Сондуктан Айтымардын да Аламандын алдында келе жатуу заңдылык Балгынбек ага. Сондуктан ар жердин өз тулпары, ар жердин өз жүйрүгү, ар бир жердин баатыры, ар жердин бир акыны болот дегендей, биздин Абай облусунун үмүт күтүп отурган аттардын бири осу Айтымар ага. Ар жердин бир сынкары, ар жердин бир тулпары. Ар бир элдин сынкары. Шаң сейилип жанеге 17ге түштү. Келеси айданда сирима көбөйөмө? Аны көрө жатабыз. Ага сенин досу кой дейм. Мине каскат жан жагына жалтак жалтак карап келе жатыр, бирдеңеге алаңдап келе жатыр. Кредит ба не билмедик. 33-чү номерли ат сыр жолдон чыкты. Жиберчи экөөн жазды шаракей. Шап, аре. Бариде. Ай бир ээлер дейт экен. Карашат, эй, карашат көз. 33 сөз кыстаңдар 33-тү. 33 жарыш жолунан чыкты дейт. Атын атауга болмайт булаттын. Баткерлер менен акылдашып отурмаса, шабандоздордун 5 айналымын ичинде. Мине Падиша дагы да топту бастап келемеген элде башка. Падиша, Падиша. Падишаны өзүбүздө таанып. Ай, Падиша десе Падиша экен. Падишасы Амир Темир деген мереке. Сол сыякта аттын үстүндөгү Амир Темир сыякта мынакей топ баттап пайда болду. 5 айланы бүттү. Шабандоздор 5 айланы бар азларында. 5 айланы бар. Бул жерде энди аттын жүйрүгүнөн бурун баткерлердин дагалдыктары да жарыптар гой топта кай кезде сыйлап керек, кай кезде жүрүп керек сонда. Айтып баткерлерге рахмат мынакей. Келеси топ. 5 айланы бүттү. 4 айланы. Тор атты караңыздар, бер жак жетти. Эң артынан чыккан тор алаягат. Арт эки аягала. Азыр алдыңкы топтун артынан тирек келе жатыр. Ал экөөн жибердеш, кайсы өтөт экен? Жибер. Көктөгү бала сыяктуу сулай намысты табыстуу керек. 6-чы айналым азыр бүтөдү, Алла берсе. Аттар топтотуу болду. Азыр буйурса Аламан айтыш башталат агайын осудан кийин. Балгынбек аганы 140-ка, Жандарбекти 20-31-ге, Сырым Әуез ханды 15-ке косайык деп отурбуз. Шабандоз барма, шабандоз керек. Ал курметтүү агайындар, мынакей Аламандын сайгылыктары Жандарбек Караш керемет.
Ay bu köşülüp kele jatır. Padişa tağı da top bastak kele jatır. Yıldızlar karış kalay şalıp baratır. 86 serüvenge. Padişa canvar şabısından aynaldı. Şabandoz nabızından aynaldı. Aytumar gitti. Altaydanım çavatmızlar. Altaydanım. Bu da doğru alayaktı karanızda. El aldıkı topta. 32 sonundan çıkan. 32 numarıdaki doğru. Kana geldi kendi varlığı Aktoğan'da aspanla geriye kartı. Alma aşığı carstırayışı. Mereden kayısı döt. Koşu bin. Oy Cibeş kayısın birinci ödede kesinler vergi Mereden. Har katlarına ciddi olasınlar. Kayısın birinci ödede sonra 19. olasın. Oy bereket. Yek kök. No cevapı aktar özü. Yek kök birge getip burad. Yek doğru. Adına tonuyla birge şavuk burad. Padişan Mayda kurbanlar dizinin tarif kereceği adır aldı ağa. Yedi üç aynalım aldı Kuday Kalası hakkındasın. Bizimle aktarın yesimin tanısıran gezide içinde talay, respublikalı, halkaralık dodalarda tol jarıp jürgen, şapandozlarda da, jürükleri de atağan bolatın biz. Buyursa sol jürükler tas keskenin bayyesinde de jüldeli bolıp kalar degen favoritler. Дұрыс айтасың. Бірақ фавориттердің алдын орап бүгін бір тарихи жаңалық болар ма екен? Әбден мүмкін, өйткені бәйгеде бір нәрсені кесіп айта алмаймыз. Арқыраса, тарпан күреңім, балбұлда жанар түреңім, күнеден қалған көзімсің, күміс көмкөрген жүгенім, өмілдірігімде дінаман, өн бойын ою құраған, омырау түсі шашақпау астары қызыл шығадан. Көшпенді еліміз көшелі, маңдай бақ біткен беселі, құйыс ханымда құймалтын өркен етім ғой кешегі, жаратып мүнген күлігін сайып құран сақтың ұлымын, үзөңгімен ағызген біз қарш жапқан қасқыр жылынын, тақымға жамас таралғын, зерленген шеті саралтын, Bulgar bir zat tokumum osun gıdaman oraldın. Şöldesen kımız işkenim, şipas kan da yükştedin. Akterin adal sımırgen, jabağı jündü işpegim. Kayından şapkan kaptalım, cedigerimde isak. Edemi dastur, Talgat bağırımız Allah razı olsun. Rast gelesi bayge, imdastıram degen azamattan kulağına alsızırga. 8 bitti, 8 bitti. Бапкерлер де, шабандоздар да осы сәтте ойланып барып жұмыс істейді. Бұл тақымның ғана емес, ақылдың да сынға түсетін сәті. Жақсы әйел бір ішер ас сақтайды, жақсы жігіт бір мінер ат сақтайды дейді, міне ас та келіп жатыр, бәйгеге аттар да келіп жатыр. Балғын деген ағамыз құлақты кесіп маған беріп жатыр, оны сырым жемейді. Ал құрметті ағайындар, алдыда қаламан бәйгенің аяқталуына екі айналым қалды. Сондықтан құрметті ағайындар, қазір жатырмыз, ең соңында кетіп барамыз. Ең соңында келе жатырмыз, қателеспесек. Қара жібере бер атың тың екен. Бұған ауыздыққа сие, бұған екі айналым бар әлі, бірақ әлі ілігуі мүмкін. Ауыздыққа сиеп отыр, не келеді, не келмейді. Дейді Балғынбек аға. Соңғы айналымға кетеді қазір. Мына жылқылар соңғы айналымға кетеді. Қазір қосылмалы. Орталарыңыздан өтеді. Бірінші келген ат тың иесі арманына жетеді. Ал шабандоздар келеді бір-бірін төрмеп. Қазір қайырат алдарыңыздан сүрінбей өтеді. Міне құрметті ағайындар, нағыз сәйгүліктер даланың шаңын ақ бұл шаңын аспанға ұшырып келе жатыр. Қандай ғажап, қараңыздаршы мінекей. Топты құрметті ағайындар, падиша бастап келеді. Падишаның жанындағы көк ат па, қара ат па? Соңғы айналымға кеттіңдер. Шабандоздар, ал жібер. Соңғы айналым. Соңғы айналым, құрметті ағайындар, қандай ғажап.
Мына құрметті ағайындар, айта отырайық, тілеулес болыңыздар. Алдыдағы падиша кетіп барат, падишамен қата. Осы екеуінің біреуі келе жатыр. Жандарбек, қандай керемет. Құрметті ағайындар, дәл осы сәтте қиқу керек, айғай керек. Көптен күткен аламанның соңғы сәттері. Алдындағы қара дүбірлі додада мерейлі мерекеде бағжанған мамай қара топты бастап келе жатқан сыңайлы. Тіпті камераға түсіріп жатқан джип көлігінің өзі оның шабысына әрең ілесіп келе жатқан мамай қара шіркін жануардың шабысынай. Бұл бәйгеге талай қара қосылды, бірақ алдында келе жатыр мамай қара шіркіннің шабысынай. Шабысынай тіл көрісін ұстасқа мамай қара ғой. Үшінші номерде Хамзаның аты тағы да қай бәйгеге барса да Хамза Шабандоз бүгін тағы жеңімпаздардың қатарында. Үшінші келе жатқан ат жіберші қанеге атты. Айтұмар ма бұл? Айтұмар! Айтұмар сияқты. Ай, Абай облысының атын көрсіндер. Айтұмар екен. Айтұмар. Бесінші падиша. Төртінші келе жатқан падиша. Мінекей құрметті ағайындар. 28-ші номер. Бесінші атын. Бесінші келе жатқан ат. Жібер артыңда. Аттар келе жатыр. Жібер артында аттар. Алдыңда дрон, артыңда аттар келеді. Жібер. Шап-шап-шап-шап. Тоқтатпа. Өтіп келеді анау. Айналдырған жына. Айда. Айналдыр. Өттің бәрекелді. Екінші номер қарасыне. Сәл кешініп қойды ау. Алдыда әлі бір груп бар екен деп ойлап шауып келеді ау мына жыл. Міне алдарыңызда келе жатқан Тортөбел Абай облысы Шұбартаудың Шаңтимеш жүйрігі Айтұмар осыдан бір апта бұрын аттар өліп қалған. Міне мамай қара жасыл ноқтадағы ағайын мінекей атақты мамай қара үстінде қазақтың Хамзасы. Хамза деген қаршадай бала мінекей мамай қара мен тағы да алдына жан салмай бүгін тас кескенде тағы да топ жарып өтті ағайын. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Аламан бәйгесі QFO Тұлпар компаниясының ұйымдастыруымен Сахана